Аԥсуа жәлар рҭоурых аҭҵаара инапы алакын апрофессор, аҭоурыхҭҵааҩ, аетнограф Гьаргь Амиџьба. Иара зымҽхак ҭбааз ҵарауаҩын, ижәлар рбызшәа инҭырҳәцааны идыруан, аԥсуара аганқәа зегь иара илааӡан. Аԥсуа интеллигенциа ируаӡәкыз Гьаргь Амиџьба ҵарадыррала, уаҩрала инагаз иакәын ҳәа ихцәажәон иара изкны имҩаԥысуаз аконференциаҿы. Даара илагала ӷәӷәоуп. Даара даԥсуа цқьан, даара дуаҩы ӷәӷәан, ижәлантә рзыҳәан мацара акәымкәа, ижәлар зегьы рзыҳәаны. Даара зысҳәо, иара иааизаҳклак ажәақәа зегьы раԥхьа даара гылазар сҭахуп, избан акәзар, дагьаԥсоуп, дагьаԥсоуп, дагьыӷәӷәоуп, дагьҵарадырҩуп, уаҩ дууп, дагьнагоуп. Адырра ҵаула змаз Гьаргь Амиџьба кавказҭҵааҩык иаҳасабала зегьы дырдыруан ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш уи аамҭазгьы. Иара дравторын 10 монографиак, 70 ҭҵаарадырратә усумҭақәа инапы иҵиххьан. Иҭоурыхтә усумҭақәа иреиуоуп ашәышықәса бжьаратә аԥсуаа ирызку Қырҭтәылатәи аҩыратә хыҵхырҭақәа, Аԥсны заатәи абжьаратә шәышықәса акультуреи аидеологиеи, аԥсуаа рҽыбӷаҟазара уҳәа егьырҭгьы. Шәҩыла Анцәа иҳаҭәеишьалааит, аха иахьазы Гьаргь Амиџьба дзыԥсахша аҭоурыхҭҵааҩ иԥшаара уадаҩуп. Ҳақла иаҳҳәозар, уи мчылаҵәҟьа зҽеибызҭаз аԥсуа интеллигенциа дыруаӡәкын, ҳзырызгоз, ҳзырԥшӡоз, ҳазлаҽхәоз дреиуан. Ҟазшьала Гьаргь дҭынчшәа дыҟан, аха уи ивала иууамызт, дыџьбаран, амала дтәаны думбар, дгыланы ихы уирбомызт. Уи жәытә арԥысын, жәытә аамысҭан. Аиҩызараҿы акәзар, Гьаргь дԥышәан, даартын, дыгәшаҭаҩын, дгәыбылҩын, чеиџьыкауаҩын. Гьаргь Амиџьба шьҭрала дӷәадатәиин. Кәачаратәи абжьаратә школ даналга, Қарҭ иҵара иациҵоит. Аҭоурыхи археологиеи аетнографиеи ринститут ахырхарҭаҿы идыррақәа ирызирҳауан. Аԥсныҟа даныхынҳәы аамҭазы Аԥсуа институт аҿы аусура далагеит. Аԥсуа ҭҵааратә институт дазааԥсахьан, уи адагьы амилаҭтә университет аҿы алекциақәа дрыԥхьон, убасгьы аҭоурыхи археологиеи аетнографиеи ркафедра деиҳабын, анаҩс аҭоурыхтә факультет дахагылан. Аспирантура сахьҭаз, напхгаҩыс исымаз, Новосельцев ижәлан Анатолий Петрович ҳәа, убри ҳанеидтәалаз ус иҳәеит: шәгәы иалымсын, шәара аԥсуаа абжьаратәи шәышықәса шәҭоурых ҩӡам макьана, иҳәеит. Усҟан, 82 рзы ҳәа адунеи иԥсахит Зураб Вианор-иԥа, убри иадҳәалан ауп ишиҳәозгьы. Уа ишәзаанхан ишәымоу, иҳәеит, Жора ҳәа Амиџьба просто ихьӡ ижәла имҳәаӡеит. Амиџьба убри шәидгылан, шәхы иашәырхәа, убри ауп абжьаратәи ашәышықәсақәа рҭоурых уаҩҵас иҭҵааны измоу ҳәа абри иҳәахьан, Москва исгәалашәоит. Иахьа илшаз нагӡаны аамҭа иаӡазҭгьы даара иҳахәон, аиаша шәасҳәап. Гьаргь Амиџьба убасгьы деиҭагаҩын, иара аԥсшәа аҟынтәи ақырҭшәахь еиҭеигахьан Нарҭаа репос аӷьырак. Уимоу, аԥсуаа ирызкны ирыҩхьоу ашәҟәқәа реиҳарак аԥсшәахь еиҭеигахьан. Гьаргь Амиџьба иахьа иԥсы ҭаны, иҭҵаарадырратә усумҭақәа ззикуаз иуаажәлар дрылагылазҭгьы, лаҵарамзазы 90 шықәса ихыҵраны дыҟан. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Давид Ҳашыг, Рада Ӷәынџьиа-ԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.